Искусствоведение науколарна кандидата Маина Чабадаева начал улюкенеры тузунды Санкт-Петербургте хакастарнан туптан хвости иткен тох старе киндене чарха сагарпсхан. Хордаглар прай ана ахшизна идил генгер альбомнан тиражы 500 экземплярга чече. Кеменан айга селер пчелер апстын кювизе шон мылырты чыксы билбинже. Апу киндене хвостры пылцыстык ол нема. Кюрмаше ол сестер антиаршымах, анам изерді мезілгі немелер анды талғы, андық сестер, олар біздің тілдің шет болды шелер, нуға шет шелер, андық немелер инструменттар бірай шет шелер, топтағы ит шеткен немелер дей. Күнгі күнді қой түгінің кес етілчетсе, чулықтырның мелейлер палғылчатсалар, керіні істежен ұста қалбыды. Тонар түкчен ұжалар ізін қасық болзаларда, тупның тоғын жан кізілер чоғылар. Прайнеме қозы туптан еділген ітіс қамысты өдік маймықтарны, аңжыларының аршы мұқтарын, езерінің қозы чартықтарын, хакастарын тупта салдылар. Сылтық бірлі, чон анның тұзыл мен жатқандынды. Мұны сезініп, Маина Петровна ол тастыл шыққан кейбірлеріні қатып айлындыры сұрығы тұрғызша. Маина Петровна мұз ақшы, ол ұзықты оқсет оған, ол бұз ескіртовет, бұрай сәрінің алып келзі, ол аймақ басқыты оқсыр басы. Ну, қажет деген, ұнды научно-популярный тоқсыр басы, мұз ақшы, ол болған ақасқа шапсық болар, кенделерді қырырға, пұстыққа қалекді. Нас ақтар керірге, бұстың қазидегі, бұстың мұның алындағы тарқынды болған немелерді қазиде қайрылып қаларға, қазиде бұғдар керігі қолын немелерге. Хакастарының туптан қос еткен тоқыстары кендені, искусствының істезік жезі саблық ученайларының тоқыстарыны төстен әптемнен. Аның көрізінің қалғын жызын пұл сұруға қайығыны Леонид Романович Кызласовның Кузьма Михайлович Патачаковлы салғанар. Аның алынды Россияның елбік археологтары пазапсер ұстырған ученайлар терең істескенер. Аның арда құмырқыларбыз амды Санкт-Петербургтағы, Москвадағы, Томсктағы, Қызылжардағы базы мен соғдағы музейлерді қайрылшалар. Альберт Колумаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.